Bonjour à toutes et bonjour à tous, bienvenue sur la chaîne. Bienvenue également aux nouveaux abonnés, merci. Aujourd'hui, à bord de notre Airbus A330, nous allons décoller du Caire pour aller nous poser à Canberra. Bon vol. Hi to all and welcome on board. Welcome to a new subscriber, many thanks. Today with Airbus A330 we will take off from Le Caire and we will landing to Canberra. Have a good flight.
Et bien voilà, chers amis, pour ce vol qui nous aura conduit du Caire à Canberra. À bientôt pour de nouvelles aventures. Here is our flight from Le Caire to Canberra. See you soon.